Ntawm no yog kub thib ob uas yog daim thib ob no, ob tug no tab tom nrau thiab ob tug no tab tom uas tsis tau muaj yeej swb li. Los tab tom sib ngom kub diam thiab. Yog li ntawd tsis paub xyov tus twg yog tus swb tus twg yog tus yeej. Yog li ntawd tsoom phooj ywg saib sawv daws nej sim saib ob tug no tab tom sib ngom. Yog li ntawd nrau keej kawg nkaus li, nrau keej kawg nkaus. Tiam sis tus dawb no yog tus uas lub zog kuj loj thiab kuj nta tau tus sab tom no thiab. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws nej saib ob tug no sib luag zos. Ob tug no nyuj kuj yog tib xyoov nyuj, kuj sib luag zos thiab, kub los kuj zoo ib yam thiab. Los nrau los kuj tsis paub tus twg yog tus yeej, tiam sis peb sawv daws saib saib tus twg yog tus uas yuav swb tom ntej no. Ces tsoom phooj ywg saib sawv daws nej sawv daws saib, ob tug no tab tom sib ntsuas cev sib ntsuas zog sib ntsuas pas thiab. Ua rau ob tug no tsis paub yuav tus twg yuav yog tus swb. Tiam sis tus dub sab tom no, tus tom no ces nws kub kuj zoo thiab kuj txawj nrau keej kawg nkaus li, kub kuj zoo thiab kuj chob tau tus no lawm. Es tsoom phooj ywg saib sawv daws nej sim saib, nws kuj ngom tau tus txaij sab ntawm no lawm. Ces yog li ntawd tsis paub xyov thaum twg nws mam li swb. Ob tug no kuj zog sib npaug zos thiab. Cov tib neeg no kuj saib tsis paub khiav tsis paub xaus li thiab. Cov tib neeg kuj saib coob kawg nkaus. Cov yuav uas tuaj yuav nyuj no ces kuj saib ob tug no kuj txaus nyiam thiab. Yog li ntawd, cia peb saib mus tom ntej saib. Yus twb kwv tau lawm thiab lauj, twb nrau tej peg no kuj zoo saib kawg nkaus. Kuj tsis txawj txav chaw li thiab, kuj txawj nrau kawg nkaus, tus txaij sab tom no los kuj txawj nrau kawg nkaus li, kuj zog sib npaug li thiab. Yog li ntawd, tsoom sawv daws saib, tej zaum yuav muaj ib tug swb ntag tiam sis tsis paub yog tus twg li. Kuv cia siab tias ntshe yuav yog tus txaij uas sab tom no yog tus swb, tiam sis saib nws kuj tsis tshua xav nrau pes tsawg lawm. Nws kuj yuav khiav thaum twg los kuj tsis paub li thiab, tiam sis cov tib neeg yuav tsum tau ceev faj. Txhua tus tib neeg yuav tsum tau ceev faj nyiam na. Tej zaum ib tug yuav khiav ntag tiam sis nyiam qaij kev deb me ntsis thiab ib tsam nyuj khiav los npuj. Ub, khiav lauj, tus no twb khiav lawm, tus txaij khiav lawm tiag tiag li lauj. Tus no yog tus yam yij li tus yeej lawm, yeej dab laug li, ces dab laug swb lawm, dab laug khiav lawm. Yog li ntawd tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb tsuas saib txog ob tug kwv tij neeg vauv tso nyuj sib nraus xaus li no xwb. Tom ntej no peb mam rov qab muab tej yam uas zoo zoo tso rau nej sawv daws saib ntxiv. Yog tias muaj nyuj tso sib nraus no ces peb mam tso rau nej saib ntxiv dua. Ua tsoom phooj ywg sawv daws tsaug thiab yog nej leej twg muaj nyiaj no ces nej tuaj yuav ob tug nyuj no.